Danuta Zofia Buks. Szklany świat. Szklane domy. Szklane oczy. Szklane sny. A w szklanym świecie zatopieni my. Wokół nas tu szklane góry wyrosły, a ich zbocza szklanym lasem porosły. Szklane strumienie z tych gór spływające zamieniają się w szklane rzeki rwące, a te wpływają do szklanego morza, nad którym pojawia się szklana zorza. I księżyc świeci nad nami też szklany, i szklane niebo usłane gwiazdami. Gwiazdy też szklane, inne być nie mogą, życie swe wciąż na szklanym niebie wiodą. Znów szklana pogoda za szklanym oknem. Gdzieś szklany pies pobiegł za szklanym kotem. A tu szklane kwiaty w ogrodzie szklanym. Ogród okolony ze szkła parkanem. Nawet pola szklanym obsiane ziarnem. Jaki plon będzie? Widoki są marne. Nasze szklane drogi biegną osobno i nie ma dla nas żadnych dobrych prognoz. Czy pamiętasz jeszcze wolnego ptaka, co hen wysoko ponad chmury latał? Teraz jego skrzydła ciężkie i szklane. Nie wzleci już, nie pofrunie w nieznane. Delfin, co w morzu z wolności korzystał, teraz już tylko szklaną płetwą błyska. Tak nieruchomy w szklanych fal błękicie, jakby już wypłynęło z niego życie. On też już wolności nigdy nie zazna, bo zgasła i nad nim szczęśliwa gwiazda. Nasze uśmiechy też szklane się stały. Serca przygasły, dusze posmutniały. To szkło, to nasze życie, takie kruche. Łatwo je rozbić nieopatrznym ruchem. Gdy się rozbije, cóż nam pozostanie? Sklejone nie będzie już takie same. A może pomimo rys i pęknięcia znajdziemy tu chociaż okruchy szczęścia? I pozostaniemy w tym szklanym świecie, nie mogąc na szklanych skrzydłach już wzlecieć? W szklanym życiu mijają nasze lata. Nie masz ochoty rozbić tego świata, choć szkło rozbite kaleczy i rani?
Nie taki los był nam przecież pisany.